Tell about it. Talent deh a Jamaica, yuh know, man. So how long it tek yuh fi build? Put it 2 months. 2 months. 2 months. That's it. Tap and build, tap and build, tap and build. Tap and build, tap and build, but it build. Yeah. That's it, man. Motorcycle engine, spare wheel pan back set speed. Garage 3000. Handbrake, a back. Front brake. The boss come wash it off in the evening. This front brake. Yeah, this wheel deh front. This fluid. Deh front. Fluid brake, see deh. Fluid. So yeah, brake. Gas, brake. Brake and clutch. Clutch. Gear. Emergency. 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 One, two, three, four, five. Two, three, four, five a front. Yeah, one. Neutral. Two, three, four, five. Five. This is a four, three, two, and go one. So how comes that? Oh, at the bike, at the bike, at the bike box. No, watch dem clip here, style. Style. At the bike box. At the bike box, dog. Yeah, so one down and the other four up. Yeah, so four down. Pull it back, you got Yeah, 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 yeah. Nice, nice. Easy to drive, but yuh have to manage the clutch part now. You move it off. That same crank start. Yeah, fi now. So mi rectify and I charge. And it nuh overheat or nothing? No, sir. Well, mi change oil often, yuh know. Yeah. Kinda full more sitting. Yeah, mi change oil often, nice, like. Two mi drive. Yuh see mi have a stunt fi di day. Yeah. Stunt. Yeah, man, stunt exhibition. Huh? Exhibition. Yo, I come round pon the ball field and so mi go and win. Like crash turn and all these things. Yeah, burn out, yeah, yeah, man. DJ. Yeah, mi can see. Yeah, no, mi can have it right there, so just a spin so. Yeah. Spin so, spin so. How a top speed pon it? Alright, big man thing, yuh know seh a 175, so yuh get around. A drum make it. Yuh get around 60 to 70 miles per hour. That's it. 60 to 70, that good. Serious thing. No, it can hold 600. Yeah, it made for a 600. Yeah. Because that mi have, yuh know. Yeah, yeah, just this a engine I have. I put a Honda radiator here, so one over that side there, make it pocket there, so. So if the engine nah set, just come and seh come crank it. Yeah, simple. Otherwise, the button dem have to start. Light system and everything. No, they not supposed to take it. They're supposed to give him a job. Yeah, man. They're not supposed to take it, they're supposed to offer him a job. And it nuh finish yet, yuh know. It nuh finish yet? No. Far from finish, 'cause mi interior. Yeah, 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 yeah. Clock and light. See? Man seh go do. The man seh go put on the interior pon it, man. The foam will grow. But when you driving like this, people must give up a work though. People must give up a work though. Eh? Load up on it. Yeah. Yeah, man, mi carry over 10. 10 people pon this. Mi draw one, build one trolley fi carry pickney, yuh know. Yeah. Just notice the drawbar there. Yeah, yeah, one car too. See drawbar there? Yeah. Build one trolley a 10 big man, big like a unu. Yeah. Deh pon it, plus mi lily boy turn up pon it. And mi dry and turn in a some smoke, 'cause yuh done know it a reverse. Yeah. Oh, it can't reverse. What is it, gas tank? Yeah. Yes, man. Gravity feed. So that Oh. Gravity feed. So yuh like dem work here now? No, mi rectifier burn up. Mi go, mi nah do this thing. Mi have it hang down. Mi shoulda bolt it down from beginning. Mi have it hang down and it end up burn up. So, yeah. So, nuh the same way clutch come like regular car, man, yuh sink and take time. Yeah, take time. Easy gas and it move off. Yeah, but that's the only thing mi nuh do, the wheel and the engine. I'm building from scratch, man. Boy, they shut your almost hard to tell a man to coil over, the man don't know coil over. No, I don't know. Yeah, time fi sit down and do what mi a do. Never have a Wellington. Now mi have a plant fi myself, mi can sit down. Yeah. Do anything mi want. Yeah, man. So nuh nothing to mi want do, man. So when river come now, the water reach So nuh nothing to mi want. All over inna yard, yeah, man. Talent. Never stop it still. Sherwood. With the 700? Yeah. The Jarvis last year? Yeah. Circled up deh and give one bag a stunts and one bag a shit up deh pon the gravel and thing and come back down, and mi come back down, mi drive whole day another day. With $700? Back gas again. So, it nuh bun bad. Bun alright. Yeah. Yeah, man. Drive like a plane. Dream dem sitting here, man. Mi see people build dem, yuh know, but mi never see dem run so clean yet still. Taxi dem drive. Yeah, yeah. Yuh know? See dem run so clean yet? Yeah, mi never see dem run so clean yet. Dem yah, mi see people build dem, build something close to it, yuh know, but mi never see dem run so clean yet, yuh know. No. It just run smooth. It's the best one so far. Yeah, man, a the best one so far. Yuh know, but mi nuh draw yet. After mi start build this, mi start sketch out one little thing and I say, yeah. The roof now alright, yuh know. And I give, yuh see mi? Otherwise, mi plan nuh yet this. I want two gas roller. And go this one like that. What is that? 2 inch. Little bit.